ropa y poca comodidad. Que no se preocupe, Iván Juárez. ¿Cuántos días hay periodistas? Que estamos bien, que no se preocupe, que haga las gestiones que ella sabe. Hay torturados con Yatagán. Está haciendo mucho frío y tenemos poca protección de ropa y poca... Madre, estamos desesperadas. Mire usted que no nos dan una noticia de nada. ¿Hasta cuándo? Son 12 días, por Dios. No podemos soportar más ya esta agonía. Es mi único hijo, que papá sé si estará vivo, estará muerto. Por Dios, ¿hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Yo no soy apolítico, no tengo ningún idealista, pero con esto, solamente por mi hijo, tener a mi hijo adentro, ya me hacen contra de él. Yo quisiera también saber si usted piensa en elecciones un día y cuándo, más o menos, digamos. Tan pronto el país se recupere, tan pronto el país olvide el caos en que estaba viviendo, tenga la certeza que la Junta tendrá la absoluta y leal obligación de entregar el gobierno a quien el pueblo lo desee. Las comunidades y la iglesia en sus bases populares ha estado entrando en contacto con el movimiento popular, el movimiento reivindicativo de luchas populares, ha estado entrando en contacto también con los partidos políticos populares. Y por ahí nos hemos ido encontrando con una inspiración, una cierta ideología, un cierto horizonte ideológico muy marcado por una tradición marxista popular. Y también con la cultura popular más difusa, con el modo de ser de nuestra gente sencilla, y que es una cultura con muchas raíces cristianas, muy marcada por una religión de pueblo, muy ligada a la vida material cotidiana y profundamente solidaria. ¿Qué opina del papel que está haciendo la Iglesia? Está bien, porque parece que es la única forma que tenemos de protestar un poco, porque protestar no se puede porque nos tachan de comunistas. Que nos tiene que guiar a todos nosotros como fieles, como cristianos, y nos encontramos con un hombre que lo único que hace es predicar la política, el comunismo, y viene aquí a Chile a hacer de la suya. Eso no puede ser, señor. Nosotros somos católicos, venimos a rezar y no nos dejan. En las poblaciones, puros curas holandeses, puros curas franceses, envenenando a la gente, llegando a la catedral. Ha defendido a más de 50.000 personas. ¿Le parece poco? La vicaría entonces, según usted, contribuyó a salvar vidas, por ejemplo. Claro, se defendió a mucha gente, a los que no podían defenderse. Y todavía porque no conocíamos todas las realidades que hacían el gobierno. Por suerte no la conocíamos, porque si no yo lo habría comulgado. Cuando se quiere olvidar la condición humana y se le quiere evitar al pueblo todos los riesgos de pensar, porque unos solos pueden pensar. Cuando se quiere someter a un país para no correr ningún riesgo ni ninguna incertidumbre. Pero no estamos viendo ahora, después de 7 años, que aquí se presentan los mismos problemas que ellos dicen que son habituales en las democracias. Sin embargo, las democracias salen adelante y los regímenes que quieren imponerle una camisa de fuerza a un país, tarde o temprano, llevan al país a una situación caótica. Para mí el llamado plebiscito del fraude, el fraude del año. Como están dadas las cosas, para mí el plebiscito lo tiene ganado el gobierno. Creo que así como estamos nosotros desinformados, todo el pueblo está desinformado. La Constitución de 1980 fue aprobada en un plebiscito sin registros electorales, sin control y sin libertad de expresión. Desde todos los rincones de Chile se escuchó una palabra: fraude. Y nos persiguen porque trabajamos y no hay trabajo para los maridos. 4 lucas mensual es mucha plata. Yo tengo 8 hermanos, y yo el que tiro en la casa. Está buena la humillación ya, pues. Se va a acabar,
esta es la forma como el régimen demuestra lo que vive. Así, a palos, porque no puede de otra forma hacerlo. Miren, me pegaron en la cabeza los pacos. Esto es culpa de Pinochet y de nada. Ya en abril se convocaba a la primera protesta. El llamado lo hicieron los trabajadores del cobre a través de la Confederación, con Rodolfo Seguel a la cabeza. Decidimos hacer por primera vez el paro nacional y a la vez impulsarlo con las demás organizaciones sindicales. A raíz de eso iniciamos nosotros las jornadas de protesta pacífica a nivel nacional. El 11 de mayo, la noche de Santiago se estremeció con el sonido de millares y millares de cacerolas. Se encendieron las barricadas en las poblaciones y la movilización social comenzó a mostrar la fuerza de un pueblo. Por favor, padre, ¿cómo ve usted toda esta operación? Que nos dejen tranquilos nomás. ¡Ya júntense aquí! ¡Júntense! ¿De verdad que hay el cura plantándose de esa forma? El canto popular volvía a tomar su lugar en la calle, junto a las barricadas de 1983. No, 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 no queremos represión. Sí, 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 viva la liberación. ¡Este es el gobierno del fracaso! Los espacios de libertad se pelean en las calles. ¡Queremos democracia! ¡Democracia ahora! ¡Democracia! ¡Queremos un país libre! ¿Hasta cuándo siguen matando a nuestro pueblo? ¿Hasta cuándo permitimos tanta matanza, tanto crimen, tanta tortura en este país? ¿Hasta cuándo? Compañero José Manuel Parada, presente. Compañero Manuel Guerrero, presente. Compañero Santiago Natino, presente. Ahora sí. Y se lo llevaban a todos, pero menos a los niños y a las mujeres. Pero se llevaron a dos y tampoco nos dejan que vayan a buscar a sus niños al jardín. Que de repente un amigo que vive al lado de mi casa me dijo andan los pacos. Y yo fui a mirar a los plazas y estaban las tanquetas y todo. Y de repente sí le voy a avisar a mi mamá. Y ahí me empecé a poner nerviosa. Porque veía tantos carabineros así por todos lados. De repente sí me empieza a doler el estómago cuando los veo. Sentí como impotencia. Me dieron ganas de tirarle piedra. Estoy dibujando que un milico está con una tanqueta y quiere apuntarle a una mujer con un niño. ¿Y eso es lo que tuviste ese día? Sí. He decretado a partir de esta fecha el estado de sitio en todo el territorio nacional para poner fin a la criminal escalada terrorista y subversiva y para impedir alteraciones de orden público como las que ha venido afectando a la tranquilidad ciudadana. ¿El pueblo dónde está? El pueblo está en la calle, pidiendo libertad. La mañana del 2 de julio, donde fuimos arrestados, golpeados, vejados, luego impregnados todo nuestro cuerpo con benzina, para luego hacernos arder en llamas. ¡Presente! ¡Presente! ¡Y siempre! ¡Y siempre! ¡Hasta la victoria! ¡Siempre! Hay una cosa que me molesta pero profundamente, es esta estupidez de que odiamos. Yo no odio a nadie, yo hago lo que cualquier ser digno debe hacer, es buscar justicia. Odiar, eso le queda a ellos. Yo amo la vida, mis hijos aman la vida. ¡Tenemos hambre! ¡Tenemos ganas de vivir! ¿Por qué hasta cuándo vamos a sufrir nosotros, las mujeres chilenas, si el país es libre? ¡Es libre, señor!
toda la vida. ¿Por qué está en esta dictadura? ¿Por qué no todas las mujeres de Chile no los hundimos para echar a estos viejos desgraciados? Porque ya ellos viven. Soy hermana de un general de ejército también y sé cómo están robados. ¡Manos limpias! ¡Con sangre! Miren, las queremos bien limpias para que sepan. Pobladoras somos nosotras, jamás le hemos robado a nadie ni hemos matado a nadie, oye. En cambio a nosotros nos han matado pobladores, pobladoras, a nuestros hijos, a nuestros padres los han matado. Por un Chile limpio y digno. Por una patria para todos. Por un Chile democrático. Y la justicia calla, se tortura en las comisarías y la justicia. ¡Basta de asesinatos! ¡Basta de tortura! ¡Basta de dictadura! La acción terrorista se inició cuando los individuos no identificados atravesaron en la carretera en el sector El Mirador. En su interior, el vehículo tenía planchas de mármol, detrás de las cuales se parapetaron los individuos premunidos de armas largas y lanzarrocket que dispararon contra la caravana que acompañaba al presidente de la República. Los señores políticos se den cuenta que estamos en una guerra entre el marxismo y la democracia. Quedan la fe, la esperanza, el amor. Que la violencia no es cristiana. ¡Trabajo! ¡Justicia y libertad! Tenemos hambre, ese dice queremos libertad y paz. El que está allá dice la iglesia debe estar con los pobres. Y quizá a lo mejor ahora el Papa nos trae libertad. Queremos una vida digna para todos, sin dictadura. Por lo mismo, vamos a visitar a los presos políticos y a los torturados. Pedimos que se haga justicia y que vuelvan los exiliados. Creemos que usted tendrá un mensaje para que los poderosos dejen el orgullo y el egoísmo y nos dejen de matar en las poblaciones. Y nos traten como hermanos de verdad. Al parecer los carabineros empezaron a provocar a la gente. De hecho, su presencia nomás ya provoca en la gente muchos conflictos, porque la gente está demasiado dolida aquí en Chile. El amor es más fuerte. Mira, Paco, estos son los fascistas, los que vienen a propugnar ahí. Este es el Papa de la Paz de la Vida y nos mandan acá alguien que propone y representa la muerte de Pinochet. Esos nos apalean, esos son el pueblo, ¿no es cierto? Nosotros somos iglesia periférica, iglesia que reclamamos la verdad, la justicia, la paz, la libertad. Activa certidumbre, pongo el pie en mi país. Hoy día estamos aquí para seguir adelante juntos a ustedes hasta recuperar las dos grandes hermanas exiladas que aún quedan, la libertad y la democracia. El pueblo y usted harán posible la esperanza. Se empieza a escuchar en todo el país. Canta los de allá. También los de acá. Voy a decir que no. Vamos a decir que no. Oh. Con la fuerza de mi voz. Vamos a decir que no. Oh. Yo lo canto sin temor. Vamos a decir que no. Oh. Todos juntos a triunfar. Vamos a decir que no. Por la vida y por la paz. Todo Chile, unido segundo a segundo, con toda la vitalidad de cooperativa, el día del plebiscito. ¿Y cuáles son los resultados parciales que se registran en Cerro Navia? Le escuchamos, Aldo Anfossi. Nuevamente desde la comuna de Cerro Navia, donde se conocen más resultados que
que siguen favoreciendo ampliamente a la opción no. Esta vez en el Liceo Industrial de Cerro Navia, en la mesa 81, varones, sí, 68 votos, no, 253 votos. 4.34% para el sí y un 53.31% para el no. Reconozco y acepto el veredicto mayoritario expresado en el día de ayer por la ciudadanía. Esta nunca ha sido dictadura, señores. Esta es dicta blanda.